Komandu UPF la tolera sidadaun timoroan tuir graduasaun arte marsiais iha nasaun viziñu Indonézia, tanba governu Timor-Leste fasilita ona atu hala'o iha rai-laran. Komandante Unidade Polísia Fronteira hateten, liuhusi operasaun ekipa UPF durante fulan 9 nia laran, UPF konsege kaptura timoroan na'in-haat ne'ebé tenta atu bá tuir graduasaun arte marsiais iha nasaun viziñu Indonézia. Enkuantu tranzasaun ekonomia hanesan sigarru, mina, gazolina, gasoil iha nafatin. Sira ne'ebé maka tenta atu bá graduasaun grupu arte marsiais, tanba iha Timor ita governu fasilita ona, fó fatin ona, legaliza ona atu graduasaun Timor. Ne'ebé graduasaun iha Timor, tinan ida-ne'e ki'ik tebetebes. Sira ne'ebé maka tenta atu bá tuir graduasaun iha liur ne'e ki'ik. Tranzasaun ekonomia ba sigarru ne'e sempre iha nafatin, mina, gazolina, gasoil ne'e iha nafatin, mina-rai ne'e iha nafatin, ne'e númeru ne'e ki'ik. Tanba ita esforsu tomak kontra autoridade munisípiu sira, autoridade lokál sira, ita halo edukasaun sívika nafatin ba ita rekomendasaun sira. Nia matenek tan, Unidade Polísia Fronteira koopera ho Unidade Polísia Marítima, kontinua hala'o knaar operasionál iha rai-maran tantu iha tasi laran. La'ós be rai-maran ne'e, fronteira tasi mós boot tebes, fronteira tasi boot. Bele, balun bele liuhusi tasi, balun bele liuhusi rai-maran, ami prende, liuhusi tasi, kolega sira UPM sira, ami servisu hamutuk. Agora daudaun iha Mota-Ain mós, ita harii kolega sira UPM ativu ona postu ida ne'ebá para bele kontrola didi'ak liután. Ya, ami husu nafatin ba sidadaun sira mak ne'e. Ita sidadaun sira labele koko atu desmoraliza ó-nia seguransa rasik. PNTL hanesan mós sidadaun ne'ebé iha edukasaun para bele eduka ita-boot sira. Fó dalan ba ita-boot sira. Ami PNTL la iha knaar para atu loke merkadu ba ita-boot sira. PNTL nia knaar maka ami solisita ba governu, liuhusi diresaun ne'ebé relevante para bele halo ida-ne'e. Mas tenke ser orgullu, ita ukun an ne'e tenke ser halo atividade hotu-hotu iha rai-laran. La'ós bá buka hola tomate mós bá sorin. Ne'e, iha Maliana tomate barak. La presiza bá hola sorin. Tomate ne'e bá dodok de'it. Ne'e hola ne'e, la, tomate la presiza bá hola. Farina mós labele bá alika bá sorin tanba agrikultura ne'e barak tebetebes. Prezidente autoridade munisípiu ko'alia katak agrikultura iha Maliana ne'e boot tebes. Ne'ebé tenke ser badinas. Komandu UPF husu ba sidadaun hotu atu labele koko desmoraliza servisu PNTL nian, ne'ebé iha edukasaun hodi eduka, atu solisita governu liuhusi diresaun ne'ebé relevante. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.